Hodao kephek manwi chalaima phalaima belai kheno akarjak, abo bai derajak sikla hoda, thwlaijak sikla hoda. Abo hairokno kasnani bagwi anti drugs bodolno khaui tabuk samung khlaiwi tongo. Phiyaba thangnai salo anti drugs bodolni khoroknwi adong Abel Debbarma bai Aitor Debbarma bujakha kephek manwi baniya khlainai Sagor Debnath eba Bipul bai. Yago yakumu twi thanao mamla khlaimani yagulo bo romjakliya. Abo bai jolijagwi anti drugs bodolni adongrok tei Borok Kwthal Urua kamini lukurok lahar kasulaikha. Agartala ni simi Borok Kwthal thangma lama, Mohanpur thangma lama kasulaikha. Borokni sanmung wngkha jeswk jora Sagor Debnath eba Bipulno, Bipul mungwi o siklano romya sak jora lahar kasuma rosaya. Paithago Sidai Mohanpur PS romkha Sagor Debnathno. যে আজকে স্ট্রাইক করা হয়েছে, কেন করা হয়েছে? আজকে যে মানে কালকে যে বড় ঘটনা হয়ে গেছে, মানে পার্সোনালি অ্যাটাক করতে মানে হেরা একটু চেষ্টা চালাইছে। কালকে আমরা উড়ার বাড়ির লোক দুইজন নিরপেক্ষ লোক, আবেল দেববর্মা আর আইতর দেববর্মা, কালকে এরা কিছুটা কামের জন্য মানে মোহনপুর গেছিলাম। তারপরে মানে হেরা বাইক আটক করিয়া মানে মোহনপুর যে বাইপাসের যে পাকা ব্রিজের পুরা মাঝখানে বাইক দাঁড়াইয়া পুরা হেরা মানে তিনজন মিলাইয়া পুরা personal attack করছে। তারপরে অনেক মানে ঝামেলা করে মারছে। তারপরে মোহনপুর হসপিটালে আমরা লয়ে গেছি। এখানে পারছে না, চিকিৎসা করছে, আগরতলা জিবি হসপিটালে নিয়ে গেছে। এখানে সিটি স্ক্যান আর একটু এক্স-রে আর একটু সার্জারি করার পর এখন আবেল দেববর্মা আরেকটু সুস্থ। এই যে মারার লোক কেন মারছে, কেউ মারছে, একটু আমরা এখন বিচার চাই। তারপরে যে হের মারে এখন ভিডিও ফুটেজ আর ফটো সব আছে আমার কাছে। কিন্তু সিদাই মোহনপুর থানা তাড়াতাড়ি সাগর দেবনাথ আর বিপুলকে অ্যারেস্ট করতে হবে। আমরা এতো চাই শান্তি সম্প্রীতিভাবে। Je tini norok lahar kasulaimani, obo miyani ghotna no rwgwi tabuk jora tamni bagwi alongo dajaya kho? Abo police prosason borok miya chwngno kok rikha, chwng miyani bisingno arrest khainai hinmani, tini swk jora tei kuno respond phaiya kho, kuno borokni kok tei chwng kuno maya kho, je bongno chwng video footage tai photo, o Sagor Debnath tai Bipul ni chwng photo bongno evidence rikha, kintu borok ta phano action nai maya kho je miya ghotna ni wngmani twi. Jodi romjaya khe nokni road je tini block khai tongmani bwswk jora tongnai norokni? Chini abo bwswk jora twi tongnai hinwi chwng tabuk nokno niji sobabe rimaya kho, chwng nangkhe jan pran rwi thangnai, teibo chini je chwng subichar chwng nango.